Tawag na kayo. Iti naimbag, kabaro katawen. Kaya yan din nakakamsa. Kaya't idiklara na iti bendisyon. Kaya't maada ka na kayo. Kaya iti pamilyayo, kaya iti amin nga basat iti biyagyo. Idiklara na ito yung 2021, iti grasya di Diyos, kaya't maada ka na. Iti presensya di Diyos. Kaya agtalinalan ka na kayo. Amen? Amen! Praise God. Kaya kabuta umanamon kayo. Nga iti presensya di Diyos. Kaya maada ka na kayo. Ito yung 2021. Kaya ada yung kapkal na testimony. Ibibigyan mo. Kaya kabuta umanamon kayo. Nga iti presensya di Diyos. Kaya agtalinalan ka na kayo. Bendisyon. Kaya may nayon ka na kayo. Baligi kaya may nayon ka na kayo. Kinawadwad kinarangay, ken dagiti amin nga nag-iimbag na banag ket may nayon kada kayo. So kabuta man namo kayo nga ti presensya ti Dios ket adda kada kayo. Kompleton iti biyagya. Praise God. Kabuta ti presensya ti Dios nga adda kada tayo. Adda ditan iti bal nga panunod na sayadrik na ken naragsak abiyag. Adda ditan iti kinarangay. Saan lang iti kinarangay ti material nga banag? Dundi ka turay pa iti kinarangay ti sanungan. Kinarangay di panunod, kinarangay di kararwa, kinarangay di spirito. Kaya kabuta di presensya di Diyos, adda ka na tayo. Kaya in-claim tayo, ngayon di presensya di Diyos, agnaed ka na tayo. Iti nag-imbag ng ima iti Diyos. Iti pangindalan ka na tayo, mangisuro ka na tayo, iti aming naramitan tayo. Tapos di sumarunungal daw, handa yung tungag babawi, kanagiti amin ngayon naramit tayo, kaputa di Diyos. Aramitan na amin nga banag na nagimbag, kaputa alag tayo, itibiyag tayo kinbanag, kada di presensya di Diyos. Adda, nayon ka na tayo. Amen? Amen. Kaya tuman na mong may tinita, mabaling na magpagpagpag kayo kanya. Kiralag tayo. Lord Jesus, agyaman kami, tinaytimanan nga bundaway, na intad mo, ako Diyos, di nga barungan daway na ako Diyos. Kaya nagyaman kami ni angin, ngayang angas niya, nagyaman kami ni biyag, nagyaman kami ako Diyos pa. At do'y kami manan na nagtitipon na nagiging nga kakapsat, nagpaybaysa na magpadayaw kinka, agyaman din ka ako Diyos. Kaya nagyaman ako tapo, hindi pagtingin na sirit, nagtid mo kanya, tanong balinap, nagministro, balagin mo magpapadagan ng ano. Kaya na ako Diyos, itatalag kami din ka, nakadibendar kami din ka, at sila lang ako Diyos, ipagnamaan min, kaya ikineding ang daw, i-claim niya ako Diyos, itagdang na baligi, i-claim niya ako, di pa napatubra ka, di pero sa Diablo, at Espiritu Santo, pa ditagdang na kami. When ako, aramatan na magkari kasi di pa nakabalin na nagkabuking ka, kabutawan ka niya, nunibit amin din ka. Kung ako Diyos, di amin na tayo kinatanong. In Jesus' name, kunay mag-amen. Amen. Kung makaling kayo mag-ilaw, praise God. So, hindi pa ginadalan tayo ka, kahit may papan, hindi pa nagbiyag. Tibiyag, hapanag tayo. Kahit mo natin ibigyayo, prada nyo, idyalik po rin Matthew chapter 20, verse 20 hingga na 20. So katamang tadak na kayo, hindi pakaamu. Kahit dahito'y apakaamu, kaya ko sumagapsat, di ta panunot ken puso yun. Iti muna kay pakaamu kada kayo, kahit itigapo, iti pananted ko, kahit iso iti relasyon ko iti Diyos, asaan kat agapo iti gunguna, agun-unag malikod iti Diyos. Sa anak nga gitad, gaputan ang namal, iti gungunang agapo iti Diyos. Nundi kat agitad para iti relasyon ko iti Diyos. Agitad kas padayawak iti Diyos. So iti gapo, iti panantad ko, iti offering ko, kat para iti relasyon ko iti Diyos. Asaan kat agapo iti gunguna, agun-unag malikod iti Diyos. Iti ramot kin motibo iti panantad ko, ket saan nga gapo iti gunguna. Sa anak nga gitad takno gungunaan na iti Diyos, nuni kat agitad gapo kanalpas na kun nga ginungunaan iti Diyos. Amen. So sa anak nga gitad takno gungunaan na iti Diyos, nuni kat agitad para iti relasyon ko iti Diyos. So tiramon kin motibo iti panantad ko, ket saan nga gapulaan ta adda iti kayat ko nga laen iti Diyos. Sa anak nga adda ditoy, sa anak nga mangitad iti offering ko iti Diyos, sa anak nga gitad iti sagot ko iti Diyos, gapulaan iti gunguna, nundi ket agitad iti sagot ko iti Diyos para iti relasyon ko iti Diyos. Gaputan adda iti relasyon ko iti Diyos, iti presensya ti Diyos ket adda kanya amin nga bendisyon ket sumurot kanya. Amen. So iti gapo iti panangted ko ket isu iti relasyon ko iti Diyos, asaan ket ati gunguna agun ulit malikod iti Diyos.
Ibang bagat deto'y gaputa kaadwan kada tayo, ket masursuruan, ano mang tod tayo, ket awaton tayo, iti adu nga bendisyon. Ket isugay tayo iti kadawyan nga mangmangag tayo, kadagiti nga panawen, nga lumang tod ka at adu mo iti maawat mo nga bendisyon, at adu iti tulungan, at adu mo iti bendisyon, aga po iti Diyos. Yan day tanga sistema, at nakabasar iti lintag iti daan na tulad, na nakabase yung performance mo muna, sakbay na aramidin mag iti Diyos kinka, iti sumarano. Ngayon itatanga baro nga tulad, kat nakabase yung aramid iti Jesus Christ mo muna, kat gaputan na matika, di dapat tinagyaman ka dyan alpasan yung aramid ni Kristo, so agitulat tas panagyaman ko dyan alpasan yung aramid ni Kristo, kat nagunpod ko niti bendisyon, iso nga mabalinan, nga aramidin iti naiba, iti padang ataw. Mabalin nga muna, isumad gamin iti kunana, iti libro iti Luke, chapter 6, verse 38, give and it shall be given unto you. Mangtod ka, takno, maikan ka. Nga kuna na pa yung verse 37, forgive and you shall be forgiven. Mamakawan ka, takno mapakawan ka. No saan mo nga pakawanan ni kapsat mo, saan nakamat nga pakawanan ni Diyos. No saan mo ayatan ni kapsat mo, saan nakamat nga ayatan ni Diyos. No saan mo nga aramid ni tinaibag, iti parang tao saan nakamat nga aramid ni Diyos itinaibag, ito saan ka kamantel, saan nakamat kay ka. So dahil tara sa sistema kakapsat, kaya nakabase, iti lintog iti daan na tulad, na nakabase ni performance mo muna, di aramidan mo muna. Iti daan na tulad ko na, no agitid ka, maikan ka. Iti daan na tulad ko na, no saan mo aramidan na ito saan mo nga maaramid ka. Simutan nyo lang iti nagdiferensyaan, iti lintog iti daan, iti baro, iti daan nga tulad ko na, no agitid ka, maikan ka. Ngayon iti baro nga tulad, saan tayo nga agitid, tapno maikan tayo. Saan tayo nga agitid, tapno mabindisyonan tayo. No di ka, agitid tayo, gaputan alpas tayo, anabindisyonan. Babalan iti baro nga tulad, saan tayo nga agayat, tapno ayatan na kayo iti Diyos. Babalan iti baro nga tulad, in muna nga inayat na kayo iti Diyos, kat babalan iti panamati kayo iti dayta nga ayat iti Diyos, mabalin tayo nga ayatan, naging kakapsat. So babalan iti baro nga tulad, saan tayo nga pakawalan ni kapsat na ito, tapno pakawalan na kayo iti Diyos. Kat itatang nga babalan iti baro nga tulad, in muna nga pinakawan na tayo ni Apo Diyos, kat babalan iti panamati tayo, managpas na tayo nga pinakawan iti Diyos, nagunpod tayo rin, tapos nakapakawan iti Diyos, kat mabalinan tayo nga pakawanan, dahil iti kakapsat. Babalayan iti baro nga tulad, saan tayo maramidan iti may isa nga banag, tapno maramidan mo iti Diyos iti may isa nga banag. Babalayan iti baro nga tulad, at aramidan tayo dahi nga banag, gaputan ng pasngan nga inaramid. So saan ang agitan, tapno mabindisyon na na? Nudigat, iti Diyos binindisyonan na, isu ang mabalina, iti agitan. Saan ko ayatan iti Diyos, tapno ayatan nakmat? Ngunit ayatog iti Diyos, gapu taisuna iti munanga ng ayat kanya, kaya't babaan iti panamatik na ayatan na iti Diyos, isong mabalin ka ngayatan. So saan ko nga pakawanan ni kapsat ko, tapno pakawanan na iti Diyos, itatanga baro at tulang, dahil iti kakapsat iti sistema, saan ko nga pakawanan ni kapsat ko, tapno pakawanan na iti Diyos. Ngunit inuna nga pinakawan na iti Diyos, kaya't gapu iti panamatik na pinakawan na iti Diyos, iso ang mabalin ka at pakawanan. So iti gapo iti panangtag ko, ket isu iti relasyon ko iti Diyos, asaan ket at igungunang agunpudot manipod iti Diyos. Iti panggap ko, no apay nga dito na iti Diyos, ket saan lang ang nagaputa kaya kung agunungan iti gungunang manipod iti Diyos, no di ket kaya ko nga iti presensya iti Diyos agnaed kanya, ket ditabot nga aming nga bendisyon, sumurot kanya. So saan nga iti mapuna nga bendisyon, iti gapo no apay nagserbiya iti Diyos, no di ket para iti relasyon ko ken kuana, asaan ket at igunguna agunpudot manipod ken kuana. Gapo ta amok nga no adda iti presensya iti Diyos kanya, amin nga nagimbang nga banag ket sumurot kanya. So saan nga agitad, tapno mabindisyon na, no di ket agitad kas panagyaman ko iti Diyos. Agitad kas panagdayaw ko iti Diyos. Agito na kas panang-apresyar ko, ken panang-bigbig ko iti Diyos. So saan na agitad, tapno aramidan iti Diyos, iti na isang sangayan kanya, no di ka agito na, gaputan alpas na ngay naramid iti na isang sangayan kanya. So agito na iti Diyos, gaputa iso iti sagot, nga gapu kanya, anaparswa, amaban iti Diyos, anaparswa.
So ang ito na itisagot, gaputa ada kanya aminan nakasapulak amay pakaitibya, tapos bibyaga naman padpadayaw iti Diyos. Kulang man dita kaaway mo nalpas na hon ang nabindisyonan. At nagunod po na itababayan iti pamati. Sa anak na gitan no bindisyonan na. Iti Diyos binindisyonan na iso mabalina ikagitan. Praise God. So agitan na kas pananglagip ko dyan alpasan ngay naramid na kanya. Agitan na gapo iti nalpasan ngay naramid iti Diyos. Agitan na kas pananglagip ko iti amin nga nag-iimbag ngay naramid na kanya. No kasano nga inaon na manipod iti lutnot iti baso. No kasano nga inaon na manipod iti inferno. So agitan na iti sagot para kini Apo Diyos kas pananglagip ko iti aglaplapusanan nga kinaimbang na kanya. No kasano nga ti dara ni Kristo nga nagdayo sa Diyos ket inugasanan iti baso ko. So tatan adda kanya kun iti waya-waya. So agitan na para kini Apo Diyos asaan nga gapu iti guna no di ket agitan na gaputa kayat ko isuna, gaputa padayawak isuna, gaputa yaman at kinkwana, gaputa bibigat nga amin nga nagimbang adda kanya ket nagapu iti Diyos. So dayta iti kayat ko nga isagset iti kapanunutan iti tunggal maisa nga iti gapo iti panangtag ko iti offering ko iti Diyos ket saan nga gapo iti gungguna gungulit manipod iti Diyos no di ket kayat ko nga ipasat iti biyag ko kenkwana ang matalag ken kumama kenkwana gaputan no adda iti presensya iti Diyos kanya amok na amin nga nag-iimbang nga banag ket mainayon kanya. So awan ang iti sakpali nga kalikangkunga no di nga iti Diyos ket adda kanya. Iti presensya iti Diyos ket adda kanya. So ang aming aramidot iti biyag ko ket aramidot para iti pakaydayawan ni Apo Diyos. Aramidot kas panagyaman ko kini Apo Diyos kas panangibigbig ko kinikwana panangapresyar ko kinikwana nga aming nga nag-iimbag nga banag ganda kanya ket nagapo iti Diyos. Amen. So iti pudno pa nagtayo, ket kasapulan na iti panangten, iti sagot. Dahil kakabsat, ket isusuro iti Biblia. Adda iti makuna, nga isuro iti Diyos, nga panangten, iti sagot, para iti Diyos. Kas kani iti mamasiri, iti nakita da iti between, iti daya, napanda kinita ni Apo Jesus. Ket iti na pinukanda, nagparintuman da, sa da nagdaydayaw, ket into da, dagiti sagot da, abalito, frankincense, ken myrrh. So iti mga naanay, iti makuna nga panagdayaw iti Diyos, ket babaan iti panangited mo iti sagot, nga saan mo anang namakan, iti supapak na, ngagsubligin ka. Saan mo nga tulungan na itagapadang nga tao, taknong unang nga tagot, ibindisyon mo ba ikin ka, dahil takat performance nga nagapukin ka, dahil takat takabisi, tidakan nga tulang, nung di ka tulungan na itang tao, gapunta among nga iti Diyos, binindisyonan na ka, katulungan na itang tao, kas panagyaman mo iti Diyos. Tulungan na itang tao, saan mo anang namakan, iti supapak nga agsublikin ka, dahil ta iti pudno, nga panagdayaw, kini Apo Diyos. Amen? Amen. So sa anak nga gitad, yung tatlong gungunaan na iti Diyos. So iti gapu iti panangtad ko, ket isu iti relasyon ko iti Diyos. Asaan ket ati gungunaw, agungkod, manipod, iti Diyos. Ket kas Kristiyano, anya iti motibo, anya iti panggap mo, anya banag iti nanidron ken ka, anya gapu ka kayat mo iti agbalin na Kristiyano. Kahit mo kadito agbalin na Kristiyano, gapulaan tanamwam at ang Kristiyano at adaan iti gunguna saan nga mapa ni Jempierno. So anya ti motibo, anya ti panggap mo. Kahit mo kadito agbalin nga Kristiyano, gaputa makita mo dagiti Kristiyano at mabinbindisyonan, isat gapu na nga kahit mo kag Kristiyano at mabindisyonan ka man. So anya ti panggap mo. Adaan tayo amin ti panggap. Dadumang at saan nga naimbang. So anya ti panggap mo. Anya agapo, kayat mo iti makidi mo. Anya agapo, nagdagat at talitoy. Anya iti panggap mo, anya iti motibo, anya agapo, kayat mo kapadayawan ni Apo Diyos. Anya iti panggap mo, kinuwana. Gapo ka dita, kayat mo iti makakita iti milagro. Kasano hayawan iti makita ng milagro, kadayawan mo takali iti Diyos. So anya iti panggap mo. Anya agapo, kayat mo itagbalin ng musisya ni Diyos. Anya iti panggap mo. Anya
church. Anyaga po kayat mo, nagbaling ako makanta iti church. Anyaga po kayat mo asawan, nagtanga kayat mo asawan. Gapo takaadwan ka na tayo, kaya't adalaan iti kaya tayo, iti dayta abanag. So, anya iti panggap? Anya iti gapo? Anya iti gapo, akayat mo, nga dayaw kini Apo Diyos. So, Kristiyano ka kadi, para iti relasyon mo iti Diyos. Uno Kristiyano ka, gapo iti gungguna, agunpo ng manipod iti Diyos. So, anya iti kayat mo tata? Kaya't iti kasayaatan at arigagayam, kaya't una, kaya't ko at ipresensya ti Diyos at dalaga. Kaya't ko umununag iti panakaamon, kaya't ko na. Kasi kaya Apostol Pablo, una na iti Philippians chapter 3, kaya't kung magunod ni Kristo Jesus, kaya't kung umununag, iti panakaam mo, kaya't ko na. So iso na tayo titatarigagayan ni Apostol Pablo, nga kaya't na, nga iti presensya ti Diyos, at dati ko na. Kaya't na umununag, iti panakaam mo, kini Apo Jesus. So ang Serbiya, saan agapo takayat ko iti guna? Nuligat ang Serbiya, gapo takayat ko isuna. Saan ano niya itaramid na kanya? Gapo talabas na nga itaramid. Nalpas na ngayon pakay iti amin akasapulang. So inton ano ako nang kayat ko isuna, gapo takayat ko isuna. Inton ano ako nang kayat ko iti Diyos, gapo takayat ko iti Diyos. Kayat ko iti namarswa, gapo takayat ko iti namarswa. Among kadino niya iti mariknam. Nuday tanga tao ket kayat na ka, gapot adala ang iti kayat na nga maalaking ka, ngayon saan mo kay interesado kin ka. So kastamat iti marikna iti Diyos. So inton ano ngay sabden mo iti kumamang iti Diyos, agapulaan iti gunguna. Ketugyan mo iti kumamang iti Diyos, nga adaan iti sagot, akas panagyaman mo kinikwana, no anya dinalpasan, anaaramidan na. Saan mo kading amo pagsat kindayan, nga no adda iti relasyon mo iti Diyos, amin ang nag-iimbag nga banag kat mainayon kin ka. So saan mo nga kasapulan nga kuna iti Diyos, kasapulan iti kastoy, kasapulan iti kasta, kasapulan iti kasjay, saan? No digat iti kasayaatan nga aramidan, kat ipasat mo iti biyag mo, nga adaan relasyon ken kuana amatalag, ken kumamang ka ken kuana, kat gintamatan na amin ang nag-iimbag nga banag, kat mainayon ken ka. Kat mamati ka kinita ko na yung matibay. Amen. Praise God. So dahil tayo kasayaan nga aramidan tayo, ngayon di amin nga aramidan tayo, kataramidan tayo para iti Diyos. Anya ka po, kapagpadaya ako iti Diyos. Anya ka po, nga aramidan iti naimbag, iti padang matao. Kaya't mo ka din, nga mo aramidan dapat iti naimbag, kin ka. Ibagak kin ka, iti purpose mo, aramidan iti naimbag, iti padang matao, tapos aramidan dapat iti naimbag, kin ka, agbanag na nakakaskas ang iti biyak mo. So aramidan iti amin nga aramidan, para iti pakailayawan ni Apo Diyos. Aramidan iti amin nga aramidan, kas panagyaman mo, kini Apo Diyos. Kas panang apresyan mo kinkwana, iti amin nga naramid na kin ka, kas panang bigbig mo kinkwana, kat kapot na binigbig mo, mabalin mong aramidan, iti naimbag, iti padang na tao. Kas panagyaman mo, kini Apo Diyos. Amen? Amen. So yung nagto'y dagiti Kristiyano, ako nada, adda iti Diyos. Kaya ko isuna. Ay nagto'y dagiti Kristiyano, ako nada, anyaman nga itad ko kin ka. Itad ko kin ka, kas panagyaman ko kin ka. Itad ko kin ka, asaan agapu, takayat ko lang iti gunguna, no di kat kayat ko sika. Kayat ko at inamaraswa, kat ada dito presensya, ada dito puso, ada dito panunod ko, ada kanya. So ito na ano ako nang kayat ko iti Diyos, gapunta kayat ko iti Diyos. So iti amin nga ramidan, kat iti kasayaatan, kat ko nam, kayat ko mamunod ni Kristo Jesus, kayat ko mamunod iti panakamo, kat ko na. Ibagakin ka, ano mapupaw, kayat ko nga makita mo rito, kayat ko mapicture mo rito, gaputan ng mapukaw amin ang material nga banagkin ka, ito'y lubong. Dahil ito'y lubong, kat sana at kaya nga alalan kin ka, noan niya itintag iti Diyos kin ka. Ikinalintag mo, ipanakasubot mo, ikinagnanayon mo, ityan namin. Dahil ito'y lubong kat sana nga kaya nga alalan kin ka,
No anyay tintan iti Diyos ken ka. Tinatal na panunot na saya at arik na kinaragsak abiyag. Mapuko man amin ang material abanag ken ka. Ibagap ken ka asin sado kalata. Amen. Narangay kalata. Nabak nang kalata apay. Gaputa ti presensya ti Diyos adda ken ka. Yes. Amen. Genesis chapter 39 verse 2. Kas kini Joseph, isunang ket nabaligi kinabaknang a tao, saan agapu iti gamang adda kinkwana. Nudikat, isuna ket nabaligi kinabaknang a tao, gapu ti presensya iti Diyos adda kinkwana. Gapu no adda ti relasyon mo iti Diyos. So, aramidem iti amin aramidem kas panagyaman mo iti Diyos, gapu ti pasat mo iti biyag mo kinkwana. Gapu no adda ti relasyon mo iti Diyos. Balik kat nainayon ken ka, kinabaknang kat nainayon ken ka, kinarangay kat mainayon ken ka. Saan lang at kinarangay ti material nga banag, no di kat uray pa iti kinarangay iti salunat. Kahit mo kading ormang ay iti salunat mo, ipasan mo iti biyag mo iti Diyos. Kaputan mo adda iti relasyon mo iti Diyos, kinarangay iti salunat mainayon ken ka, kinarangay iti panunot mainayon ken ka, kinarangay iti kararwa, kinarangay iti Espiritu. Yan. Nuyad adda at arigagayang ket dagiti banag anaparaswa nga imbis kuma at inamaraswa di tameten akunik tado ka iti idolatry. Gaputa inununam dagiti banag anaparaswa nga imbis kuma at inamaraswa. Ingkabil mo iti umuna iti may kadwa ket ingkabil mo iti may kadwa iti umuna. Ket gaputa inununam iti may kadwa, nagbanag asan mo ano gunon iti umuna iti may kadwa. Kay kung sa uwan, gaputa inununam, dagiti banag ka na paraswa, ngayon bis kumati na maraswa, nagbanag asan mo ano gunon iti na maraswa, ket dagiti banag ana paraswa. Ibaga king ka na dagiti relasyon mo iti Diyos, amin nga naging bagabanag, may nahinda, ken ka. So saan mo nga ko na, saan mo nga kasapulang ibagay ti Diyos sa kasapulang tikas, may kasapulang tikas, kasapulang tikas jay, kapunta no adday ti relasyon mo iti Diyos. Amin nga bindisyon, kat sumursurot kita. Saan mo nga kang kamando ni ti bindisyon? No di ka, ti bindisyon, sumursurot kita, gapo, tayin paset mo iti biyag mo kinikwana amatalag, na adaan relasyon kinikwana, kat bitamot din na amin nga naging pagkabanag, kat mainay-inayon da, ken God. Amen? Amen. Praise God. So, iti bindisyon ket adda ken ka tatta, gapo tati presensya ti Diyos adda ken ka. Sa linuman na lugar, iti pakaipuruwakan, alinuman iti pamilyang tatta, gapo tati presensya ti Diyos adda ken ka. Sana ko na nga si kalang, uray pa iti pamilyang, adda iti bindisyon. Gapo takunana, nga iti amin apaset iti biyag mo, ket adda iti bindisyon, gapo tati presensya iti Diyos adda ken ka. Kas kini Joseph, adda iti presensya ti Diyos ken mo, iti amin nga paset iti biyag na, ket adda iti kinarangay. Praise God. So iti kasayaatan nga taligagayan tayo, ket ipaset tayo iti biyag tayo, aramidan tayo, amin aramidan tayo, nga para iti pakadaydayawan iti Diyos. So anya aga po nga dapat at talitoy. Anya aga po may kamakilino. Aramidan ka rin ito nga para kini ako Diyos. Una aramidan dito gapulaan ta kayat mo iti mabindisyonan. Ket adu nagiti Kristiyano kadagiti nga panawen, nga kayat tayo tagserbi iti Diyos, gaput amu da nagiti tagserbi iti Diyos ket mabindisyonan. So anya ti motibo da, anya ti panggap da, gapulang dati kayat dati mabindisyonan. Ngayon iti kasayaatan nga namin dito, ket ipasat tayo iti biyag tayo iti Diyos, nga uray pa no awan iti makita tayo nga milagro, uray pa no saan tayo nga maagasan, ket kuna tayo Apo Diyos, kayat ko sika. Kaya kung unod iti panakaambog ka. Kasi iti mariknang mga tao, nunay nga tao, kaya nakalaan ka puta adalan iti armanin na ka. Ngayon saan mo kaya interesado ka. Ito na naaranan ka, kaya nagkakandakamot kaya mapagat ano. So kas dyan mo iti marikna iti Diyos. So kasapulan, nga ti kasayatan na aramidan iti kaputa ni Diyos. Ang muna ti panunod tayo, no aramidan na ito, nga para
para iti pakaitan taniugan iti Diyos, kas panang bibig mo kinkwana, iti amin nga nagimbang nga naramid na kinka. Kaputan mo mati ka, nga amin nga nagimbang nga dakin ka, mapasamak na ito iti biyag mo, nga aramidem na ito, kas panagyaman mo kini Apo Diyos, iti amin nga aramidem, kas panang apresyar mo kinkwana, panang bibig mo kinkwana, nga iti amin nga dakin ka, amin nga kinasiri, amin nga nagimbang nga dakin ka, kat nagapukin ko na, iti Diyos, maragragsakan, iti kanito, mapagpadayawan, may suna. Amen? Amen. Nga mo di may isang tao, kat padayawan na iti Diyos, kaput at dala ang iti kayat na, nga maalakin ko na. Dahil nga tao, kat agpana, nga awan lang at gawang nga pulos, iti mapunod na. Okay, kita rin din istorya, may papan iti may isang babae. Ijili po iti Matthew chapter 20, verse 20. Kuna nito, then came to him the mother of Zebedee's children with her sons, worshiping him, and desiring a certain thing of him. So, dahil nga babae, verse 21, verse 20. So, dahil nga babae, verse 20. So, dahil nga babae, kahit napan kinihapo Jesus, pinagpadayawan na iti Diyos. Gapu taada iti tagtarigagayan na amaala kenwana. So, tiga po rin tala babae na napantin ni Apo Jesus, kat adagamin iti tartarigagayan na amaala kenwana. Dahil tala babae kat pinagpadayawan na iti namarso, gapulaan tada iti kayat na nga maala iti namarso. Ngam iti pudno nga panagdayaw, kat padayawam iti Diyos, asaan agapu takayat mo iti gunguna, no di kat gapu takayat mo iso na. So, dahil tala babae, kat pinagpadayawan na iti namarswa, gapot adala iti kayat na amaala kinkwana. Dahil tayo panagdayaw, ket saan nga pudno? Saan nga pudno? Iti kasta nga klase iti panagdayaw, gapu tak kayat nga naan, adalaan iti namnamaan na, nga magunkod na. At namnamalaan iti mapuna nga gunguna, isod gapu na nga padayawan na iti namarswa. Ngayon iti pudno nga panagdayaw, ket kasapulan na iti panantet iti sagot, asaan na anamnamain iti supakan. Tumulong iti pala ng tao saan na namnamahan iti supapak na. Padayawan na iti Diyos saan na namnamahan iti supapak na. Nudikat padayawan na iti Diyos kaputa kayat na iso na. So dahil pa, iti tantandaan ng tayo, kaya kung ay suksik, iti panunod kin puso yo, nga iti aming aramidem, ket aramidem, kas panagdayaw mo iti Diyos, aramidem kas panagyaman mo kinkwana, aramidem kas panangbigbig mo kinkwana, panangapresyar mo, kadag iti aming naging paglaldakin ka, ket nagapu, kinayapo Diyos. Verse 21, and he said unto her, what wilt thou? She said unto him, grant that these my two sons may see, the one on thy right hand and the other on the left, in thy kingdom. So wala niya Apo Jesus idireta nga babae, ano yung kayat ko? Kaya di babae ko na kayat ko. Ada iti duwang anak ko, ket agtugaw. Iti maysa iti makanawan mo, ket iti maysa iti makatigid mo, ijay pagaya. Isu matang gayam, nga kayat na nga padayawan iti namalswa, gapula ang daan dati kayat na. Namaalat kin ko alam. So di jay gaya iti panggap na, di gaya iti motibo na isugam, di banag na ni durun kin ko na, luwa pa ya padayawan na iti namalso, tapno lang dati kayat na nga maala kin ko alam. Ngayon ibagak kin ka. No adda iti relasyon mo iti Diyos, ngano padayawam iti Diyos, ket saan agapu iti mapuna nga gungunala nga gunudeng kin ko na, no di ket padayawam iti Diyos, gaputa kayat mo isuna, ket ditamatan nga ti amin a pabor ket mainayon ken ka. So no ti panggap mo, ket takmula nga dad maalam iti Diyos, agbanag nga saan mo nga maalam, ket agbanag nga mapukaw mo pay iti kararwa. Ngem no ti panggap mo ket padayawam iti Diyos, nga awan iti namnamaam nga supapak na padayawam iti Diyos gaputa kayat mo isuna, ditamatan nga iti pabor mainayon ken ka. Saan mo matinaw-dawat iti pabor? Ngan gaputa pinadayawam iti Diyos, iti pabor mainayon ken ka. So ti kang murunan iti amin ket iti Diyos, ipasat mo iti biyag mo iti Diyos, ket ti presensya iti Diyos adaking ka. Amin nga sa baruno mapasama iti biyag mo nagkabintas. Mabalin nga saan mo may parbag iti mapasama king ka, ket aday iti presensya iti Diyos king ka, ngan ibagak king ka iti kari iti Diyos. Amin nga panam ket aramatan iti Diyos para iti pagimbaga mapay gaputa iti presensya iti Diyos adda ken ka. So dahil tati kay kapanan iti pamati. Nga palinod ka ti pamati, gaputa mo nga iti presensya ti Diyos adda ken ka. Anyaman ti mapasama ken ka, mabalin nga saan nga may parbag, mabalin nga nakakaskas ang mabalin nga saan mo nga kayat, nga ikari ti Diyos nga amin nga banag ket araman
para iti pagimbaga. Verse 22. But Jesus answered and said, you know not what you ask. So wala niya po Jesus iti dayta nga babae. Saan mo amo iti daw-dawatan? Di ka amo iti law-lawatan. So anya ti motibo? Anya iti panggap mo? Anya abana? Iti nangidurun king ka. Anya agapo akayat mo iti makiti mo. Anya agapo akayat mo tagbalin nga Kristiyano. Anya agapo pagpadayawa iti Diyos. Anya agapo agikitag kati offering mo. Iti dahil nga paghimungan tayo. So anya ti motibo? Anya ti panggap mo? Iti di kasayaatan nga aramidan. Ket ipaset mo, itibiyag mo, nga daan relasyon kay kuana ang matalag. Ket di tamad din, nga di amin nga nag-iimpag ka ba na, ket mainayon ka, ket ka. Ket umamati kay tinita ko na yung mantigay. Amen! Praise God. So tatahid karamidan tayo, agdayaw tayo pinako Diyos. Adayawan tayo na ako Diyos. Mano ka na kayo timayak ng magpadayaw pinako Diyos. Amen! So aramidan tayo ito eh. Asaan agad tagdalayan ni tikayat tayo nga alaala ni Diyos. No di kat padayawan tayo ni Diyos, kaputa kayat tayo ni Diyos. So unang ako Diyos padayawan ka, kaputa kayat ka. Padayawak tinamarswa, kaputa kayat ko itinamaswa. Padayawak itinamaswa saan nga gapu iti gulguna. No di kat padayawak itinamaswa, kaputa kayat ko iso. Kaputa amok nga nuada itinamaswa kanya. Amok nga nuada di presensya itinamaswa kanya. Amin nga naging pagkapa.